Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntxhib Tsab, kuv lug ua ib qho video txug ntawm es kuv khub tsho no na yom. Ntawm no tsis yog kuv xaws rau kuv hnav tab sis mas kuv xaws rau kuv cov lub qhab na. No puab yawm nav pais thov nkauj nyab na yom, pais thov nkauj nyab, yog Nplog puab tas pais thov nkauj nyab, ces puab hnav cov tsho ib xim li no. Hnub hov kuv twb ua ib qho video txug ib khub es nwg yog lub tsho, puab has lub tsho nkauj nyab es nwg yog cov es dav txiv na, tab sis mas khub no no ces puab yog xaws rau cov hluas es ua zog ib yam peb na. Ces lub ntawm no ces ua lub tib tab yooj yim kuj tsis, tug no nwg tsis nyam kom lug tub tub, nwg nyam rau lub mis xwm no hab, nwg nyam ua kom lub cib dlaab tsho nwg tha ma da le no, kom hnav kom nwg npug yug lub cib dlaab zog na, ces kom nwg txhob pum yug qhov no nwg ntau ntau heev. Ho ntawm no ces nwg kuj nyam ua kaus poom mis aiv le no na yom, ho ua khawm nraub qaum, ua khawm nraub qaum le no, ua khawm nraub qaum le no. Ces ho ntawm lub tsho txiv neej na yom, ntawm lub tsho txiv neej no ces lub hnub hov mas nwg muaj nab tsho ntawm no, tab sis lub no ces nwg tsis muaj, lub no ces nwg nyam ib lub nab tsho no xwb, hab es nwg nyam ntshi ntawm sab phab taem no, nwg nyam ntshi ntawm sab phab taem. Ces tom nraub qaum ces nwg ua tha ma da xwb na yom, tha ma da xwb, ces xaws yooj yooj yim le no xwb na. Has txug rau ntawm cov ntaub no nwg kuj tsis tau yog hom ntaub kws nwg yuav kim kim heev, nwg yog ntaub, nwg yeej yog ntaub maim tab sis nwg yog hom pheej yig zog na. Ces tab sis mas hom pheej yig zog no yug xav maj xaws tau nwg zoo nkauj ib yam le kws hom kim yom. Yog tas yug txawj xaws na, yug txawj xaws, vim rau qhov tas hom no nwg ib nyuag muas zog tab sis mas yug coj lug ua phab kaus ntawm no ob txheej ces yug yeej xaws tau nwg zoo nkauj ib yam le kws hom kim na. Yog tas yug tsis qha ces yeej tsis muaj leej twg paub tias yog hom ntaub pheej yig na yom. Ces nyob li ntawm khub tsho no ces nwg tsuas muaj le no xwb, kuv tsuas lug qha ib qho me aiv has tas nwg yog xaws tau ib khub zoo le no, hab kuv tsuas lug qha tas cov ntaub no yuav kom xaws tau zoo nkauj ces yug tsuas ua phab kaus ob xab na, es txhaj le xaws tau zoo nkauj xwb. Ces nyob rau ntawm khub tsho no ces nwg tsuas muaj le no xwb. Es bye bye, peb mam sib ntsib dua.